Okay, today we gonna learn the new chapter, everyone. That we are going to learn the chapter 15, the history of Phnom Penh, and unit 1, we gonna learn about Phnom Penh, past and present. Okay, ទាំងអស់គ្នាដោយសារមេរៀនយើងវារៀងលឿនហើយយើងក៏បានចប់កម្មវិធីដែរកម្មវិធីរបស់យើងគឺរៀនត្រឹមមេរៀនទីជំពូកទី12ណាប៉ុន្តែអញ្ចឹងយើងសល់ពេលច្រើនទៀតទីច្រើននឹងបង្រៀនយើងបន្ថែមតាក់ទងទៅនឹងជំពូកឬក៏មេរៀនណាដែលវាសំខាន់អូខេអញ្ចឹងឈើក៏ជ្រើសរើសយកជំពូកទី15នៅក្នុងសៀវភៅមេរៀនរបស់យើងគឺ the history of Phnom Penh ណាប្រវត្តិនៃទីក្រុងភ្នំពេញហើយមេរៀនទី1របស់យើងគឺរៀនអំពីភ្នំពេញអតីតកាលនិងបច្ចុប្បន្នណារៀនអំពីអតីតកាលនិងបច្ចុប្បន្ននៃរាជធានីភ្នំពេញអូខេអញ្ចឹងយើងបន្តមកកាន់ vocabulary okay vocab today we have the word commercial យើងអានថា commercial commercial នេះប្រែថាផ្នែកពាណិជ្ជកម្ម commercial attitude ប្រែថាផ្នែកពាណិជ្ជកម្មពាក្យបន្ទាប់គឺ freedom freedom យើងប្រែថាសេរីភាពណា freedom ពាក្យបន្ទាប់គឺ generate យើងប្រែថាបង្កើតណាបង្កើតឲ្យមាន generate ពាក្យបន្ទាប់គឺយើងអានថា publish យើងប្រែថាបោះពុម្ពណា publish បោះពុម្ពrepresent នេះគឺយើងប្រែថាតំណាងឲ្យថាពាក្យមួយជា verb ណា represent តំណាងឲ្យពាក្យបន្ទាប់គឺ social យើងប្រែថានៃសង្គមថ្នាក់ពាក្យវាជា adjective អូខេនៅពាក្យចុងក្រោយយើងអានថា war ប្រែថាសង្គ្រាមអូខេឥឡូវយើងមើលឡើងវិញ commercial ប្រែថាផ្នែកពាណិជ្ជកម្ម freedom សេរីភាព generate បង្កើត publish បោះពុម្ពrepresent តំណាងឲ្យ social នៃសង្គមហើយនឹងពាក្យថា war នេះប្រែថាសង្គ្រាមអូខេនេះគឺជា vocabulary អញ្ចឹងយើងចូលមកកាន់មេរៀនយើងតែម្ដងគឺចំណុច A កន្លែងបាត់អក្សរ A ឯង sorry បាទចំណុច A របស់យើងគឺ talk about the photo what can you see in the photo យើងវាមានឯករាជ្យស្គាល់វាមានឯករាជ្យទេទាំងអស់គ្នាអូខេវាមានឯករាជ្យគឺភាសាអង់គ្លេសថាម៉េចវាមានឯករាជ្យគឺ independent monument យើងប្រែថាវាមានឯករាជ្យអូខេlook at the table នេះ table ណា read about the Phnom Penh ហើយ number 4 គឺ add the statement true or false if false give the correct information អញ្ចឹងយើងអាន true false នេះហើយយើងអានអត្ថបទហើយទើបយើងមកមើលថាតើstatement ណា true មួយណា false ហើយបើសិនជា false យើង correct give the correct information ចឹងគេដាក់ទី1គេដាក់ថា Phnom Penh became the capital of Cambodia in 1443 ចឹងយើងអានអត្ថបទយើងដឹងហើយថា true or false okay number 2 Phnom Penh is a commercial center at the junction of Norodom Boulevard and Sihanouk Boulevard okay. Number 3 Phnom Penh grew during the 1960s when a lot of new buildings were built. Number 4 the 1970s were happy years for Phnom Penh. And number 5 during the 1980s Phnom Penh began to recover. Okay. តើឥឡូវយើងអានអត្ថបទបន្តិចមកទាំងអស់គ្នាអានជាមួយ teacher តិចមកណាមេរៀនទៅ5-6 នាទីចាប់ហើយ Phnom Penh first grew up
during the late 14th century at the junction of the Mekong, Tonle Sap, and Basa rivers in the southern part of the country. In 1443, it replaced Angkor Thom as the capital of Cambodia. Chẳng cái này mà cơ dương an này đang thành number one cái true mà đấy, number one true. Còn an nó dương khơi vậy đấy. As well as a center for transport by air, rail, river, and road, Phnom Penh is a commercial center. Products of the city include clothes, food, drinks, and tobacco. In addition, the three rivers generate good soil for farming. Okay. At the center, at the center of the city, at the junction of Norodom Boulevard and Sihanouk Boulevard, stands the Independent Monument. It was built as a national symbol when Cambodia gained its freedom in 1953. It represents Cambodia's cultural achievements in the past as well as the nation's hopes for the future. During the 1960s, many new buildings were built in Phnom Penh, including major constructions like the Olympic Stadium at one end of Sihanouk Boulevard to the west and the Sihanouk City at the other end of Sihanouk Boulevard to the east. During the 1970s, however, Phnom Penh was badly damaged by war. Many books have been published that describe how in 1975 almost all of the city population were forced to leave and go back and go and work in the countryside. During the 1980s, people moved back into the city and some of its social and educational institutions were reopened. Okay, and which is town of Rome were reopened ត្រូវបានបើកឡើង Okay នេះគឺជាអត្ថបទយើងមេរៀនរបស់យើងអត្ថបទអញ្ចឹងអ្នកទាំងអស់គ្នាមក check true false number 1 true ណា number 2 true ឬក៏ false 3 true ឬក៏ false យើងមកមើលបន្ទាប់មកខាងនេះ Okay នេះយើងចុងក្រោយនេះយើង true false នៅចូលទៅសេលើនេះគឺអ្នកទាំងអស់គ្នាជាអ្នកបំពេញចម្លើយtrue false statement ចឹងយើងបើសិនជា true យើងដាក់ថា one true ណា true false ហើយកែតម្រូវបើសិនជាវាខុសគឺយើងកែតម្រូវចឹងយើងមើលមកកាន់លំហាត់ B វិញB នេះគឺ read about Phnom Penh again as an answer to questions យើងអានអត្ថបទហ្នឹងវិញហើយឆ្លើយសំណួរឆ្លើយឲ្យឆ្លើយតែ2ឯងគឺលេខ1និងលេខ3 number 1 and number 3 How was Phnom Penh chosen as a capital do you think ហើយនឹង number 3 How was Phnom Penh image during the 1970s ឆ្លើយពីសំណួរនោះបានអាកដាលេខបាច់ឆ្លើយទេណាកុំឲ្យវែងពេក Okay អញ្ចឹងchờដាក់កន្លែងនេះគឺ answer the questions number 1 and number 3 ចំណែក letter C គឺយើងមាន six statements yeah 6 statement គេដាក់ថា look at the clues មានពាក្យ build damage force publish replace and use ហើយនឹង use them in the correct form to fill in the gaps អញ្ចឹងកន្លែងនេះបំពេញតាមទម្រង់វេយ្យាករណ៍បានត្រឹមត្រូវអញ្ចឹងទម្រង់វេយ្យាករណ៍ច្រើនបានសរសេរកន្លែងនេះគឺ fill in the gaps by using the past simple passive ទាំងអស់គ្នាស្គាល់ past simple passive past simple passive ហើយយើងប្រើជាទម្រង់ passive អញ្ចឹងឧទាហរណ៍មើលកន្លែងនេះទម្រង់ passive គឺអ្នកទាំងអស់គ្នាចាំរូបមន្តវាយ៉ាងម៉េចsorry ជាកែលើនេះអត់កើតទេគាត់នៅយល់បានហើយអញ្ចឹងយើងឧទាហរណ៍ដាក់ពាក្យថា
nè Angkor Thom thì họ Angkor Thom by Phnom Penh as the capital of Cambodia chẳng dừng giờ bởi bị ấy thì họ muốn cho bị replace mình là chùm nu đào nè chẳng như thà Angkor Thom trở ban chùm nu và đào Phnom Penh chỉ thị trong chỉ thị cái này thì làm chỉ chẳng bị replace do ta đặt nó cứ dùng đặt trong rong chia passive thôi đấy cứ Angkor Thom bốc chỉ mùi nâng voice bốc chỉ mùi nâng replace này hay dùng thay mấy cái thay đi ở Việt Nam vì chỉ past participle ok chẳng là để tụi học này thua lầm hạt này ok trong 10 video ng ban phần năng hỏi để tụi học này trở tay thua lầm hạt tụi học này okay thank you very much for watching this video and if you have any question please ask in Telegram goodbye